Tribunál aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu VDG, ba kazu deskonfia halo violasaun seksuál hasoru menoridade. Iha sesta-feira, loron 13, fulan Marsu ne'e, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili hala'o julgamentu primeiru interrogatóriu ba kazu violasaun seksuál hasoru menoridade ne'ebé akontese iha loron 11, fulan Marsu, tinan 2026, iha Hotel Balun, iha Dili laran. Iha prosesu primeiru interrogatóriu ne'e, tribunál deside aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu VDG, tanba iha indísiu sufisiente hodi hein prosesu investigasaun. Hafoin rona tiha deklarasaun husi arguidu, tribunál kontinua tama ba alegasaun Ministériu Públiku no parte defeza nian. Nune'e iha alegasaun, Ministériu Públiku husu ba tribunál atu aplika medida koasaun prizaun preventiva, no parte defeza husu tribunál atu buka medida justu ba arguidu. Maibé, despaxu tribunál a favór ba alegasaun Ministériu Públiku nian, hodi aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu, hodi hein prosesu investigasaun, no arguidu lori ba iha tribunál, Ministériu Públiku promove ho krime koasaun seksuál iha artigu 171 Kódigu Penál Timor-Leste. Iha audiénsia julgamentu primeiru ne'e, prezide husi juíza Ana Paula Fonseca, Ministériu Públiku reprezenta Prokuradór Nelson Magno, enkuantu arguidu hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku na'in ida no advogadu privadu na'in ida. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.